Khowai Ramchandra Ghat ni Poschim Kunjaban amchaini Chokhakwlwk kamini khoroksa chukya nukhungni borokno chubachu khlaikha EM Suhel Debbarma. Abo hai kheno chukyani jorao chubachu manmani bai paithogo nukhungni bororok EM Suhel Debbarma tei bubagrano hambai yapharkha. 12 Ramchandra ADC constituency ni bisingo khopjak chini Chokhakwlwk kami. Obo assembly constituency hwnkhe chini MLA Pinaki Das Chaudhary under klaio, ADC constituency hwnkhe ani under klaio. Phiya ba chwng chini takhuk okra borok mwnang Sanjit Debbarma, bono chwng chini amchai guri phuru chwng phai nuk phaikha, bini nok yang norok nugwi mano, yango kisa camera chakdi, yango kisa camera chakdi. Chwng sai mankha je bo sal kolma romwi nok demand khai tongmani, phiya ba bo maya. Bini documents o problem, abo bo kaisa bini mayani reason. Hingkha hingkhe chwng nuk phaikha bo tongnani ekdom twi chop chop wngjak. Hingkhe aboni chwng nukma logi logi chini o amchaini chini Poschim Kunjaban ADC Village Committee ni under je chini leaders tongmani joto borok ano inform khaikha. Aboni yagulo chwng phai naiphaimani yagulo bono chwng o nok to chwng government to phatsa tangrimani omo hai to chwng to khlai rimaya, but bono chwng watwi sina katrina bagwi chwng permanent ya phano chwng temporary bagwi chwng bono tangri kha apatoto phainai jora chwng bono nok kaham bo rinai. Bini documents rokno bo chwng bono swnamna bagwi help khainai. Hingkhe chwng chini bubagrani naikol phani bisingtwi, bini twi dulmani bisingtwi, chini honorable CM ni twi dulmani bisingtwi chwng bono omo hai khe chwng tin rok bai khlai bono watwi katrina druk khe chwng nok tangri kha. Aboni bagwi ang nono swngna muchung, nwng bubagrano belai khe da nwng hambai rwna muchung kha? Belai hambai rwna muchung. Bubagra nwng belai khe hambai rwsinai? Rinai. Bubagrani bagwino chwng tini nono omo hai rwna bo chwng sujuk mankha. Phainai jora bo chwng nono, mo to just permanent se do. Because chwng nono atkasa chwng nono nok kaham tangri miya. Bo nono watwi katrina bo chwng omo khe tangkalang kha, tin nok riwi. Phainai jora chwng nono nok kaham bo chwng government bisingtwi nono document swnamna bisingtwi chwng rwnai. Khub kaham kok no sakha. Phaini simi Biplabni kokthum chini khorang.